Pora miesięcy temu zrobił odcinek o ślabikorzowym abecadle. Powiedział wam wtedy, że są w nim dwie litery, co ich używają ino hardkorowcy. W tym odcinku będziemy o nich prawie godać. Mianuję się Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Słuchajcie, niedawno wydawnictwo Silesia Progress wydało książkę Leanderka autorstwa Rafała Szymy. To jest książka, taką antologio 5 historii po naszemu. Jorzek na razie przeczytał jedna i powiem wam, że jest to fajnie napisane, jest to fajna śląskomowa i joch jest rod, że Chwila z Gotką patronuje tej książce. Kupić możecie na stronie silesiaprogress.com. Nie zapomnijcie o tym, że możecie patronować na patronite.pl albo ciepnąć jakieś grosze bez PayPal, żeby się przysłużyć do rozwoju tej naszej gotki. Z ostatniego odcinka o alfabecie ślabikorzowym pamiętacie, że jest w nim 5 ekstra liter, pra? Pierwsza z nich to jest ło. Używamy jej na przodku słowa. Łokno, łostuda, łobiot. Drugo to u. Używamy jej tam, kaj go domy u. Nie u, nie o, ino u, jak we Śląsk, dom, robią. Trzecio to jest o. Kole łopolo przeczyta się ja o, a kole koźlo au. Używamy jej w takich słowach jak trowa, jo, łobiot, koźlo. A teraz o tych dwóch ekstra literach. Łobie się używa na końcu słowa. Pierwszo to jest a, as tyldum, ale możemy na niego dać as velum. As velum używa się ino we dwóch przypadkach. Jak godocie o sobie, że coś teroski robicie, albo jak to się godo we szkole we pierwszej osobie czasu teraźniejszego. To godocie jo widza, jo robia, jo czymia, jo waża, pra? Widzicie, my we gopie, albo w rybniku, to my używamy normalnego a na końcu, pra? Waża. Za to cołki zachodni Śląsk, albo szłoby powiedzieć północny, to oni go dają ważą. Nie umie tego powiedzieć. A zaś w niektórych rejonach godo się ważam. Drugi przypadek, kaj się używa tej litery, to tam, kaj mocie coś żeńskiego i to trzymiecie, albo widzicie, albo to mocie. W każdym przypadku, jak pytanie jest kogo, co? Jakby się to powiedziało we szkole, we bierniku liczby pojedynczej rodzaju żeńskiego. Mum, kogo co? Gęba. Czymia, kogo co? Taśka. Widza, kogo co? Wanysa. Pra? I zaś to samo. My godamy normalne a. Tam godo się troszkę inaczej. I teraz ta druga litera. Ja wam muszę powiedzieć szczerze. Ja nie wiem, na co ona nam jest, ale dobrze wiedzieć, o co się w niej rozchodzi. O zwelum. Albo, bardziej tak elegancko, o styldum. Ta litera stoi też na środku, na końcu słowa. I też we dwóch przypadkach. Jak mamy przymiotnik, co by miał opisać te 3 zdania, co że wam przed chwilą powiedział, nie? Mum, kogo co, czarno gęba. Pra? Czymia, kogo co, srogo taśka. Widza, kogo co, piękno Wanysa. Bez to jak mamy przymiotnik, co opisuje jakąś rzecz, żeńsko w bierniku, to dowamy tawela na koniec. A drugi przypadek to są te ekstra słowa, co my je ściągli z łaciny, co się kończą na io albo io. Pra? Bestio, breverio, autonomio, francyjo. I zaś ten biernik. Widza, kogo co, bestio. Robia, kogo co, breverio. I jak mamy te kogo co w tych słowach, to zaś dowamy ta wela. I teraz wam powiem tak szczerze o tej literze. Ja nie wiem, kaj tak się godo. Wiadomo, że nie godo się tak w Egopie, a nie w Rybniku. Nie godo się tak w Cieszynie. Pytam się o Polaków. Godo się tak u was? Nie. Pra? Z tym jest problem. I to jest tako, nie powiem, że bezużyteczna litera, no ale ona jest tak mało używana, że styknie wiedzieć mniej więcej, o co się w niej rozchodzi, ale ona się wam do niczego nie przyjdzie, ani jej nie używajcie. Ta druga litera to ja.
dobrze ja znać, dobrze wiedzieć, o co się w niej rozchodzi, ale też nie ma jakiegoś takiego musu używania jej. No i tak poznaliżeście wszystkie litery ze ślabikorza. Jak będziecie chcieli poczytać teksty śląskie, to wejdźcie się na moja strona, tam znajdziecie 2 śląskie e-booki, tak co byście mogli się coś poczytać i oswoić ze ślabikorzem. A ode mnie to jest wszystko na ten raz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwile z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.